Christopher Apimwar, Richard Paulo, Ray and Richard Yao, Alberto Ocampo. Para king birthday nang Amor Jimenez, Felipe Neri Ocampo, Lorraine Rene Ocampo, Emerlita Morales. Para king safe trip nang BJ Fatima, Dolly Manlutak and family. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Jermaine, Jennifer, Ronilo, Rain, Jasper, Conrado Bisda, James Benedict Layog, Betty Ong, Raul Lenny Gosum. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Terry Davis, Ines Gosum, Among Tony Dumawal, Jose Ocampo, Omar Sanchez, Tonet Orejas, Rolly Roque, BJ Kayanan. Para king kapayapan ding kaladwa di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor. Nestor Sikat, Jose Fortunata, Jose Gasa, Maria Jesus Gloria, Valentino Marisa, David Jaime, Cristina Vivencia, Jolica, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda Encarnacion, Ernesto Benedict, Alan Villanueva, Heracilio Dionisio Fernandez, Joseph Carlos Calvin Leymans, Magdalena Pecson Santiago, Floriano, Gregoria, Leonor Sanchez, Eduardo Parico, Carmelino Senior, Carmelino Junior, Veronica Jenibel, Isabel Mataga, Nilo Gilas, Jacinto Junior, Estelita Seferino, Natalie Riz Aguirre, Carmen Limoy, Ricardo Oy, Manuel Nobilia, Victoriano Malig Senior and Junior, Fortunata Malig, Dominador Kayanan, at kareng kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Sakramento ning Kumpil o Sacrament of Confirmation. Iti ing kaduang sakramento kaybat ning binyag. Ing sakramento ning Kumpil, patibayan na ing pangataid tamu kang Kristo Jesus. Nung ing binyag, sakramento ne ning pangabait, ing Kumpil, sakramento ne ning pamagdagul. Iti pagkalub ya karing mengabinyag na at miyembru na ning Iglesia Katolika. Ing bininyagan a atin nang edad 8 banua patas, ila ring pwede nang kumpilan agpang king kautusan ning pisamban. Ing balang makukumpil, mipapasiknangan ya king Banal a Espiritu a mipagkalub na kanitang mebinyag ya. Mitatakan ya kapamilatan ning laru a migugulis anting krus king kanuan na. Ing pamanampaling ning obispo o pari, manatili yang optional na ngeni. Ing Banal a Espiritu, babie yang regalu king bawat tatanggap kaniti. Deting regalu, bubulus no ning Banal a Espiritu karing makukumpil at patibayan na ing pangayagum na kang Jesucristo. Deting regalu ila ring makatuki. Muna, espiritu ning kabiasnan o spirit of wisdom. Mas pili nang luguran ding bage e lilipas. Maigit king sablang bage e pansamantala mu keti king yatu. Kadua, espiritu ning pamanatindi o spirit of understanding. Para mas aintindian at mipasiwala kekatamu ing misteryo ning kasalpantayanan. Katlu, espiritu ning usuk o spirit of counsel. Ban mikawastung pamamili king bage-bage tungkul king kaligtasan ning kaladua. Kapat, espiritu ning tetagan o spirit of fortitude. Para mas apagtagumpayan ing tuksu ning karokan at kaynan. Kalima, espiritu ning beluan o spirit of knowledge. Para abalu ing kaburian ning Dios. Kanam, espiritu ning kabanalan o spirit of piety. Para maging tapat king pamagpakabanal. Kapitu, espiritu ning takut o spirit of the fear of God. Para mikatmuan tamu king lugud ning Dios at tumakut king nanumang bage a e na kaburian ning Dios. Ing balang tatanggap king Banal a Espiritu, mikakabunga yang mayap a dapat, lugud, tula, kapayapan, kapibabatan, ganaka, kayapan, katapatan, pamagbanayad, pamagtimpi, o pamanawat king sarili. Dakal pung salamat. Creta at Arabia. Lugar la rin. Oo. Sige. Oo, Sirene. Ay. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Saint James the Apostle Parish, Betis Guagua, Pampanga, Basic Ecclesial Community, o ing ausan tamu pung BEC. Nanu ya ing BEC? Ginamit da ing karelang oras king pamagaral king tuturu da ring apostol. Miyabe-abe la antimong metung a pamilya. Misasanmetung la king panalangin at misulu-sulu la king pamimirasung tinape. Ing BEC, metung ya karing atlung flagships program ning Archdiocese, ban lalung lumalam ing diwa ning bie tamu bilang miyembru ning Santa Iglesia at pamikakapatad king kasalpantayanan. Anya sa ating kekatamung parokya, buri tayang gisingan pasibayu ing BEC, agpengumpisan tamu anya pang 1998. Makasentru ya ing programang iti karing makatuki. Letter A, nung nukarin deng sablang bininyagan, aktibu la man o ali king parokya, misasanmetung lang bibiayan ing pamiagum da king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, a karelang tingwanan anyang mebinyag la. Letter B, mipanaral at mipatutuanan ya ing mayap a balita king pekasuluk ning parokya, kapamilatan da ring miyembru ning komunidad. C, mabiasa ya pa sanang lalu ing komunidad king tune pamananggap at pamanganap a responsibilidad king balang metung at king mas maragul pang komunidad. Letter D, maging ya sanang tune pisakluan king kasalpantayanan ding gagawan a kapanyamban, lalung-lalu na ing misa, maging ganap, mabie at aktibu sana ing partisipasyun da ring talasalpantaya. Letter E, sumulung pa ing kabeluan, pamipaulaga king pamanulu king relasyun, pamamatawad, pamagmalasakit, at lugud king kaparang tau. Letter F, mikapamisanmetung la pusu at isip ding parokyanos king pamilaganap ning tune ganap a kaunlaran. Alimbawa, ing pamitaguyud ning ustisya at kapayapan, pamagtanggul king integridad ning kapaligiran, pamipalaganap ning responsabling pamakipamalen, pamanundu karing kimutan makabawas kakaluluan, pamisulung king pamipante-pante ning kasarian ning tau, pamaglingap karing kapatad tamung katutubu, at pamamiupaya karing kayanakan. Ninu reng pwedeng makiabe king BEC? Ding sablang parokyanos ning Santiago Apostol, agkatan na lang makiabe karing miyayaliwang mangalating balayan, agpang king karelang kabilian, grupung kabibilangan o tuknangan. Kailangan mu ing makabuklat la pusung tanggap kaniting amun ning pamikakapatad Betis, lalung-lalu na deng e aktibu king pisamban. Nanung gawan king BEC? Bawat mangalating grupung mibuu, mayaus yang cell group at mika-regular lang pamitipun mu man balang Domingo. Atin la ring alagad o pekamanimuna karela. Miyayakit la balang Domingo ban mipapangomusta, mangading abe-abe, at magaral king amanu na ning Ginu, at mipapananggap, at mipapanyaup king nanumang daralan o kakulangan ning balang metung, o abe-abe solusyunan ing problemang daralan king bie. King malagwang salita, biayan ing diwa ning pangapisamban king paralan a pamikakapatad a karing grupu. Iti maganap ya karing sari-sarili tang lugal a pitangwanan. Bakit kailangan yang italakad ing BEC? Dakal tamung Katoliko, pero mapilan la mu deng makalub at sisimba pisamban. Agpang kareng census, 20% la mu ding sisimba, at ding 80% e la sisimba. Keni pung Betis, there are approximately 18,000 Catholics. Atin tamu pung 18,000 Katoliko. Location of Mass, apin na pu ring parish charts, ampo pu ring barangay na ning Betis. Parish charts, number of mass goers, deng pung mayayakit sisimba. Keng pung parish charts, angga pung mga 700. San Miguel Barangay, 200. Santa Ines, 200. Sitio Birhen de los Remedios, angga pung mga 200. Parish charts, ita pung misang 6 a.m., 700. Santa Ursula, 200. San Juan Nepo, 200. San Juan Bautista, 100. Parish charts, ita pung 9 a.m. Mass, mga 700. Parish charts, 5:30 Mass, 700. So, reng angga pung total mass goers, atilu pu keng 4,900. Approximate number of Catholics, 18,000. Approximate number of mass goers, deta pung sisimba o lulub keng pisamban, angga la pu keng 4,900. Total of number of not going to mass, atilu pu keng 13,100. Nukarin la pu retang 13,100 mawawala o mababating la o mekad malalakwan la? Ing imbitasyun ning Ginu, panintunan ding mawawala at ibalik ding mebating at isentru ding milelele. Parable of the lost sheep, parable of the lost coin, parable of the prodigal son, parable of the good Samaritan. Ing Dios masaya ya pu pag deng mawawala mayayakit la, deng mababating mibabalik la keng pisamban. Ibuklat taya pu ing pisamban karing kapatad tamung malalakwan at milaut lub, at deng milaut lub keng pisamban, kapamilatan na pu ning BEC. Dakal pung salamat. Ken pu palang March 31, apin ya pu ing katapusan na pu, apin ya pu ing Flores de Mayo. Agkatan da kayu pu kareng angga pung pwedeng deng sisimba, organisasyun ya man, o reng May, sorry pu pala, May 31. Apin ya pu itang Flores de Mayo, katapusan ne pu ning May. Pagselebran taya pu kareng pung anggang sisimba, organisasyun, at deta pung palapunta keng pisamban. Makiabe tamu pu ketang misang May 31, aldo ya pung Miyerkules, mika-offering tamu pu nung akakit ye pu ing Birhen keng arap na ning altar. Mika-flower offering tamu pu kareng angga pung sisimba. Asahan mi pu ing kekayung pamanagun keng May 31. Tere, okay na. Okay na. Sana tayu pung dalit a pakibat. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itamu ngan pu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itubud. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Aleluya. Alimang pulung aldo, Espiritu dintang ya, karing kayang alagad, aleluya. Alimang pulung aldo, Espiritu dintang ya, karing kayang alagad, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Aleluya. Dintang ya anting ning masikan a angin, at dilang api, aleluya. Dintang ya anting ning masikan a angin, at dilang api, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Aleluya. Ing mening alagad e pamisasan metung, at pangilakayanan, aleluya. Ing mening alagad e pamisasan metung, at pangilakayanan, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Aleluya. Isulu na mitmung sayat katapatan, pupuri king Dios, aleluya. Isulu na mitmung sayat katapatan, pupuri king Dios, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Aleluya. Kalimang pulung aldo, Espiritu dintang ya, karing kayang alagad, aleluya. Kalimang Espiritu dintang ya, alleluia. Espiritu dintang ya, alleluia. Alle, allelu, alleluia. Alleluia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, kaniting kapiestan na ning Pentekoste, ausan taya naman ini ing pangabait na ning Santa Iglesia, pangabait tamu. Kapamilatan ning Espiritu, susugu na katamu itamung katawan nang Kristo. Ban sundu tang mamie patutu king lugud na ning Apung Ginu, na ing magdalang pamagbayu king mabilug a yatu. Pasalamatan taya ing Espiritu a mabibie king balang metung kekatamu. At kambe na niti, kekatamu naman arapan at sisian detang pamikatagun na e tamu bibie-bie agpang king agyag na ning Banal a Espiritu. Ginung Jesus, pangisnawa me kekami ing Espiritung mamie kekami king kagiwan, makatalastas king metung at metung. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pangisnawa me kekami ing Espiritung misan metung kekami king buklud na ning lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pangisnawa me kekami ing kekang Espiritung mitimawa kekami king sablang takut at mipayabut kekaming sumuyung mitmung tula keka at karing kapara ming tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. King maula mung ganaka, O Ginu, patawaran mu la ring sabla ming kasalanan. Ibuklat na mu kami king Espiritu ning lugud at bie, at dairan mu kami painturu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Dona nos te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Domine, Filii Unigenite Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipete peccationes nostras. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Quoniam tu solus sanctus solus Dominus, Custodis Santissimum, Jesucristo, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax Dominus. Et in terra pax, pax Dominus. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, kilub ding 50 aldo, mipagmasusyan ing kaganapan ning misteryu ning mibulalag mung lugud. Lawan me ing balayan mung makatipun king pamanalangin, makabuklat tanggap king api ning kekang Espiritu. Datang ya sanang mamale karing pusu mi, at ipawi na ing pamisagsagan king amanu at salita. Kapamilatan ning metung a siwala at metung a dalit, apurian mi ya sana ing lagyu mu king tula at pasalamat. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Inyang miras ing aldo nang kapiestan ning Pentekoste, ding sablang talasalpantaya makatipun la king metung a lugal. Kabud-abud, mika alingongo menibatan king banua, a balamu biung ning masikan a angin. Kitmuan ne ing bale nung nu la pakalukluk. Kaybat, ding balamu dakal a dilang api, ikit dong mikakalat, at ing balang katau mikaatin ya kareti king tulid na. Mikatmuan la ngan king Banal a Espiritu. Migmula la migsalita karing miyayaliwang amanu, agpang king pigkalub na karela ning Espiritu. Ating Judio karin Jerusalem kanita. Debotos lang manibatan karing miyayaliwang bansa ning yatu. Inyang dimdam da iting alingongo, mitipun-tipun la ring dakal a tau. Mengasdan la ngan, uling dimdam dong migsalita ring apostol king amanu nang sisuan ning balang metung karela. King pangasdan da't pangamulala, ngarang sinabi, "E la ngan wari tau Galilea deting tau magsalitang makanyan? Makananu ngeni, itamu ngan, daramdaman ta lang magsalita karing sarili tamung amanung sisuan? Kekatamu ating menibatan Parsia, Media, at Elam. Atin mu namang menibatan Mesopotamia, Judea, at Capadocia. Ating menibatan karing Ponto at Asia, Frigia at Panfilia, Ehipto at karing disyerto ning Libya, malapit Cirene. Ding aliwa naman kekatamu, menibatan la Roma, Hudeo, ampon paganung mengakumberti king Hudaismo. Ding aliwa pa, menibatan la Creta at Arabia. Makanyan man, itamu ngan, daramdaman ta lang magsalita karing sarili tamung amanung sisuan. Sasalita ra ing makapagmulalang bageng depatan na ning Ginu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kakung Dios, ing degulan mu e mu nanu. O Ginu, ding kekang lelangan e la mabilang-bilang. Mitmu ya ing yatu karing kekang lelangan. Itamu ngan pu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Nung patluran mu ing karelang pangisnawa, mangamate la. Magbalik la king alikabuk a ipatan da. Dapot kabud dinan mu lang pangisnawa, kumabsi la. At ing yatu pagkaluban meng bayung bie. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Ing ligaya ning Ginu manatili sa kapilan man. Mipaligayan ya sa king sabla nang lelangan. Mananu na sana ing kanakung pamibule-bule, mikabie yang tula keya. Uling king Ginu tutula ku. Itamu ngan pu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Itubud me ing Espiritu mu, at ibayu me ing yatu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Alang makasabi, i Jesus Ginu ya, subali mu nung patnubayan ne ning Banal a Espiritu. Ating miyayaliwang uring kalam espiritual. Dapot, ibat la ngan king metung mung Espiritu. Ating miyayaliwang paralan ning pamanyuyu. Dapot metung ya mu ing Ginung susuyuan. Ating miyayaliwang kagiwan, dapot ing Dios ya naman ing babie kareti. Ing balang metung mirinan yang katunayan, king atyu ya keya ing Espiritu, para king ikakayap ding sabla. Uling i Kristo mengari yang katawan a ating dakal a dake. Makanyan man, metung ya mung katawan, bista man dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mu naman, itamu ngan, Judio at Griego, alipan o timawa, mebinyag tamu king metung mung katawan, king kapamilatan ning metung mung Espiritu, at itamu ngan minum tamu king metung mung Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Meka keni, o Banal a Espiritu, katmuan mu ding pusu ring matapat keka, at palablaban mu karela ing api ning kekang lugud. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi na ning aldo mu ring ita, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang ya i Jesus at tinalakad ya busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu," ngana karela. Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindikingan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawan na lang at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la. Ing e yu patawaran, e ya mipatawaran." Ing Mayap a Balita ning Ginu. E ku pu balu nung king kekatamung bie kayu, misan o dakal nang beses, ing migunam tamu, menahimik, at kitang tamu nanu ing misyun tamu keti yatu. Atin na pung migunam makanyan? Nakitang tamu keng sarili tamu, nanu ing responsibilidad tamu keti yatu. O ini pu ing panagka na kekatamu ning Pentecostes. Na lawen tamu, metung a masikan diling espiritu o diwa ngeni ing malilyari, akakit tamu keti yatu, ya pin ing tau ing mung papansinan na ing kayang sarili. Ne? Love of self. Ing pansinan na, basta okay ku, no problem. Ne? At ning kai, akit tamu pa, nung mika panaun, ating bakasyun, ating break, isipan tamu, a-outing tamu. Ne? Mag-swimming. Ala naman pung marok kanita. Pero, e kaya masanting gamitan ya naman panaun a ita, bang kanita migunam, nanu ing tatalakaran tamu keti king yatu? Nanu ing kekatamung pakibatan? Nanu ing kekatamung responsibilidad? Potang ing sarili tamu, ya namu ing makasentro. Potang ing pagnasan tamu, mapadtan na ketang buri tamu. Potang ing pagnasan tamu, mitas tamu at tangalan da katamu reng aliwa, nanu ing malyari kanita? Kanita na pu mikakamaragul a problema. Dimdam tamu king mumunang pamamasa, na makananung ding disipulos, abe-abe la makatipun manalangin, atin lang panayan. Nanu ing panayan da? o ninu ing panayan da, ing mipangakung Espiritu. Nung tatandanan ye pu, kareng mengalabasan a aldo, yang potang basan taya ing Ebanghelyo nang San Juan. At nung nukarin i San Juan Bautista, tatangalan de ring dakal, bala ra ya ne ing Kristo. Bala ra ya ne ing Mesias a Talapangabus. Pero sinabi na, "Mali kayu, aliwa aku," ana. "Atin datang, at ikayu binyagan na kayu king danum at king Espiritu." Ining mipangakung Kristo ngeni, pagkalub ne ing Espiritu. At anyang ing Apung Ginu naman, Ginung Jesus, sinabi na, "Kailangan kung mako, bang kanita ing Espiritu datang ya kekayu." Nya panayan de ing Espiritu. Ini pung mumunang pamamasa, ibat ya king Dapat da ring Apostol. Akit tamu, lalarawan ne kekatamu ing Pentekoste. Na karing Hudyu, ini kapiestan yang for 50 days, the Feast of Weeks, ara, balamu harvest time. At ini ginamit de reng talasulat para bang kanita king Pentecostes, kekatang sasampulungan ing gewa nang pamagligtas ning Apung Ginu, ya pin ing meking bunga na ing Espiritu, miyabie ya kekatamu, miyabie ya king kayang balayan. At king Ebanghelyo kekatang dimdam, i San Juan naman, lalarawan ya naman ing Pentecostes, ing pamanipa na ning Espiritu. At ini milyari, anyang puntalan na lang Jesus deng kayang disipulos, tatakut la, sasalikut la, e no bisang lumwal. Uling, pete re Kristo, ya naman, ila naman deng tutuki. At ketang karelang takut da ita, ketang karelang pagkapagnasan to preserve themselves, dinatang i Jesus. At sinabi na karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." At kaybat na ita, sinabi na, "Nung makananung Ibpa tinubud na ku, ikayu naman, tutubud da kayu. E kayu magmukmuk ken. E kayu sasalikut ken. Do not preserve yourselves. Go. At babie ke kekayu ing Espiritu. Ya ing mantabe kekayu. Bang kanita marap kayu king yatu, gawan yu ing misyun yu." Yan ing diwa na ning kekatang selebrasyun. Ing Pentecostes, babalikan tamu nung makananu ing Apung Ginu pigkalub ne ing kayang Espiritu. Bang kanita ing kayang katawan, sasabian na kekatang San Pablo king kaduang pamamasa, misasanmetung ya. Ing kekatang kagiwan piabe-abe tamu para king metung a misyun. Ya pin ing maging mabie tang patutu kang Kristo keti king yatu. I San Agustin, sinabi na, atin kanung aduang klaseng lugud na milalaban king bie na ning tau. Ing mumunang lugud, ya pin ing love of self, to the point of hating God. Lugud king sarili, angga ketang puntung masusumami ka at pikasaman me ing Apung Ginu. Atin naman metung a klaseng lugud, ya pin ing lugud king Dios, anggang ketang puntung pikasaman me ing sarili mu. Angga ketang puntung ibie me ing sarili mu. Ngeni pung kapanahunan tamu, balamu masikan yata itang lugud keng sarili, e? Lugud keng sarili. I will do everything to promote myself. I will do everything to accumulate money for myself. Angga potang miras itang puntu, e tana mimisip, uling ing sarili ta namu yang balu ta. Potang ing e gana-gana material na ngan yang mumuna keka, angga potang miras ketang puntung akit mu, masira ka bie. E ku pu balu nung ikit ye ining keng Facebook yata ita. Pepakit ne nining metung a kakilala. Maili ya. Lawen me ini mung, ngana. Metung ya pung balamu ata mayor or official. Balamu retang Ing gagawa na detang pialung, papialung, parlor games. Atyu la retang dakal a tau makapadurut kaya. Sabi nang makanyan, "Dinan keng 500 ing ninumang lumapit kanaku ngeni na dinan na kung libu." Libu. "Dinan keng 500 ing ninumang dinan na kung 1,000 pesos." So, tipung minta. E? Kingwa ne ing libu, binye ne ing 500. Kaybat na nita, ngana nining memye ketang libu, kukunan ne ing libu, "Ba, e mu ku dimdam," ngana. "Dinan ke 500 ing memye libu kanaku," ngana. Wa pin naman, ne pu. Neng kai ngana, ing lesson ku ngana, yapin ini. Neng kai patse pera, e na ka mimisip. Patse pera. Kuita namu ing kekang isipan, balamu matudtud na ka. Angga na ka karin. Kening mumunang pamamasa kekatang dimdam, dinatang ya kanu ing Espiritu, balamu masikan yang angin. Sana pu, ing daratang a bagyu, e na kata puntalan. Masikan a angin. Uling ing amanung Espiritu, Ruha, king amanu da ring Hudyu, ing buri nang sabian, spirit. E me akakit. Kalupa ne ning angin. So, datang ing masikan a angin, nang milyari? Ginising na la deng alagad. Potang datang ing Espiritu king bie tamu, gisingan na katamu. Maralas matudtud tamu. Uli kasing metung tamu mu isipan, neng kai ing sarili tamu. Potang datangan na ka ning Espiritu, gisingan na ka, kalugan ka, bang kanita makapaisip ka, potang atyu ka keti king yatu. Bang kanita paisip mu, nanu ing kekang misyun, potang atyu ka keti king yatu. Bang kanita lawan tamu, obat ating Santa Iglesia. I Pope Francis, anyang maging Papa ya, metung a parati nang gagamitan a phrase ya pin itang, "Do not be self-referential," ngana. Ing Santa Iglesia must not be self-referential, ngana. Nga man wa na, ing Santa Iglesia dapat aliwa ing sarili na yang tuturu na. Nune ing tuturu na, ing Apung Ginu. E ya self-preservation, nune self-giving. E wari, when ing diwa na ning banal a Eukaristia. Kilub na ning misa, akakatab mu taya i Jesus na mamie sarili. At ining pamamie sarili ngeni, o ining dapat na ning Espiritu. O ining adwa na kekatamu. Angkatan da kayu pu, gamitan taya ing panaun na ning Pentecostes. Halimbawa, bukas, dinan ye ing panaun, migunam tamu, o atyu ku kaya keti king yatu. Nanu kaya ing kekaming misyun, ikaming familia? Nanu kaya ing misyun mi ikaming keng barangay? Nanu kaya ing misyun tamu, itamu keng parokya? Makananu tang mag-contribute king misyun na ning Santa Iglesia? O ining panagkat na kekatamu ning Espiritu. At pakatandanan tamu, ing misyun na ning Santa Iglesia is to give witness to love and truth. Katutuan. Uling Espiritu ng atyu kekatamu, Espiritu ne ning lugud, at Espiritu ne ning katutuan. At o ining sangkan, obat ating Santa Iglesia, ban munye patutu king lugud na ning Apung Ginu, at king katutuan a pepasyag nang Kristo. At o ining susundu na kekatamu ning Banal a Espiritu. Kabang sasadya taya ngening tanggapan i Kristo king Banal a Eukaristia, aduan tamu ing saup ning Banal a Espiritu. Pananu na sana mikasikanan tamu, ban akit tamu ing kekatang kayausan, ing kekatang responsibilidad keti king yatu. Not self-preservation, but self-giving love, like our Master Jesus. Amen. Talakad tana pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, ing itugtug ne kekatamu at king mabilug a yatu ing kayang Espiritu ning tetagan at pamisanmetung. At nga ta sumabi, bustan mung ibayu me ne ing lupa ning yatu. Ulitan taya. Bustan mung ibayu ne ing lupa ning yatu. Karing pisamban a makalaganap mabilug a yatu, karing komunidad a ating libung lupa, karing Kristianong makakalat king malewakan a yatu, itugtug me ing kekang Espiritu. Bustan mung ibayu ne ing lupa ning yatu. King Papa at karing pamuntuk da ring pisamban, karing obispo at pastol, karing anggang makayagum king kasuyuan ning pamanyuyu, itugtug me ing kekang Espiritu. Bustan mung ibayu ne ing lupa ning yatu. Karing Kristianong mipasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan, karing magduda o urung sulung a lub, karing anggang magdulap king Dios, itugtug me ing kekang Espiritu. Bustan mung ibayu ne ing lupa ning yatu. Karing manalipit karing kapatad da, karing atyu king upaya, karing mayayalipan at karing malaya, itugtug me ing kekang Espiritu. Bustan mung ibayu ne ing lupa ning yatu. Karing milalaganap king ebanghelyu, karing ing karelang tungkul ya ing mamatawad kasalanan, karing makagapus karing tanikala ding sarili rang kakulangan, itugtug me ing kekang Espiritu. Bustan mung ibayu ne ing lupa ning yatu. Karing makatipun keti king lagyu mu, karing meko na karing kekaming komunidad, karing bayung bininyagan karing aldo reti, itugtug me ing kekang Espiritu. Bustan mung ibayu ne ing lupa ning yatu. Para karing sablang deti, manalangin kami, O Ginung kekaming Dios. Itubud me ing kekang Espiritu king balang metung kekami. Bustan mung palablaban na kami king kayang lugud, ngeni karing sablang aldo, manggaman king alang angga. Amen. mibabalita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu. At ipadaral ing masanting a balita, munta kayu. Kekayu itubud ku Espiritu ning lugud ku, bala patutura kayu angga king sepu ning yatu, kayabe yu ku keni angga king kapilan pa man. Sulung atyu ku kayabe yu ku. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu. At ipadaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu. At ipadaral ing masanting a balita, munta kayu. Ing salpantaya tanggap ing amanung darala yu, binyagan yu king Ibpa, Anak at Espiritu na, ing sablang inutus ku karela, ituru yu la. Ban deti tuparan da la. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu. At ipadaral ing masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu. At ipadaral ing masanting a balita, munta kayu. Kaluguran kung kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, tairan na kami sana king sablang katutuan ning pengaku mung Espiritu, ban ibulalag na kekami ing kabilugan nang kabaldugan niting sakripisyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, tinubud me ing Banal a Espiritu karing pinili mung maging kekang anak, kapamilatan ning pamirake na king bie ning bugtung mung Anak. Inya dela me king kayang kaganapan ing misteryu ning kayang kaligtasan. King aldo iti, pagmasusyan mi ya ing dakila nang mula ning kekang banal a Iglesia. Inyang Espiritu Santo pipabalu ne karing sablang balayan ing bukud mung tune Dios, at lelangan neng ibat karing dakal dang salita ring tau ing metung a siwala, ban mipasyag king metung a kasalpantayanan. Ing tula ning pamanyubling mie, babayu neng metung yatu. Kabang kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lalu at makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ngan ing misteryu na ning kasalpantayanan. Espiritu, dintang ya, aleluya. Espiritu, dintang ya, aleluya. Espiritu, dintang ya, aleluya. Aleluya. Espiritu, dintang ya, aleluya. Espiritu, dintang ya, aleluya. Espiritu, dintang ya, aleluya. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming i Apu Seto, ding sablang pari, ding sablang diakono, lalung-lalu na i Reverend Christian a mag-birthday ngeni, ding sablang relihyoso, at deting kaluguran at pakamalan mung anak a inaus mu at tinipun kaniting kaurasan, ban abe-abe mu lang pabanalan at papatatagan a kasalpantayanan. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ing sablang miangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Indu, Birhen a Indu na ning Dios, ing kayang kaluguran at pakamalan a esposo, i San Jose, kayabe da ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king banwang kaburian king kakabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, sangkan ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mu pambilugan at pangnamuring king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Bilang metung a pamilya ning Dios, ipakit ta ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Agnus Dei, qui trahis peccata mundi, miserere Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing pamangan a tinggap mi kaniting Eukaristia, saupan na ing alang angga ming pangayatbus. Papanatilian mu karing pusu mi ing sikanan ning kekang Espiritu, at kambilan mu la ring kalam a pigkalub mu king kekang Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu ata saglit, atin la kanung presentation, deng pung keng charismatic, deng pung kekatang kapatad keng charismatic. Que se ilumine la ciudad, que se ilumine todo el mundo. Esto es una fiesta mundial. Cristian W con Paty Cantú. Hey, let's go. Vamos a celebrar. La fiesta va a empezar. Sueña que volarás y no te rindas jamás. We are joined by the rhythm that beats through our hearts. When we all come together, we're 7 billion strong. 7 billion strong. The world is ours. Everybody, light up the world, todo mundo, light up the world, everybody. A celebrar, a celebrar. Con fe se puede volar. Tuya tienes que despertar. Mucho esfuerzo. Saca lo mejor de ti. Tiene que ser así. Un pueblo unido, hermanos, nadie nos va a parar. Llegó la hora, el momento de tus sueños lograr. Light up the world, everybody. Light up the world, todo mundo. Light up the world, everybody. A celebrar, a celebrar. Seguimos santoso, olvídate del fracaso. Baila conmigo, hazme caso. Buena vibra te la traspaso. Hablo con Paty, un golazo. Vamos, hermanos, yo te doy la mano. Con esfuerzo gano. Trabajo duro y con mi gente gano. Sígueme que nos vamos. A disfrutar. The world is ours, the world is ours, the world is ours, the world is ours. A disfrutar. The world is ours, the world is ours. yeah, eh, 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 eh. Ooh, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah, eh, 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 eh. La vida es una fiesta, una fiesta es, vamos a pasarla bien. La vida es una fiesta, una fiesta es, vamos a pasarla bien. La vida, la vida es buena, olvida tus penas y vamos a celebrar. Que siga, que siga la fiesta, con la mano arriba, vamos a celebrar. Todo el mundo pide fiesta, bailemos hasta que amanezca, disfrutemos juntos de la vida. Óyeme, ven conmigo, dale, empieza, de los pies a la cabeza, y contagia tu alegría. Sígueme, una mano arriba, otra mano abajo, mueve la cintura al ritmo del bajo. Una mano arriba, otra mano abajo, mueve la cintura al ritmo del bajo. La vida, la vida es buena, olvida tus penas y vamos a celebrar. Que siga, que siga la fiesta, con la mano arriba, vamos a celebrar. Olvídate de todo, solo déjate llevar. Este ritmo contagioso es pa' bailar y disfrutar. Bailan chicos y altos, hombres y mujeres siguiendo mi canto. Los ricos, los pobres, los lindos y no tanto, todo el mundo lo está bailando. Sígueme, una mano arriba, otra mano abajo, mueve la cintura al ritmo del bajo. Una mano arriba, otra mano abajo, mueve la cintura al ritmo del bajo. La vida, la vida es buena, olvida tus penas y vamos a celebrar. Que siga, que siga la fiesta, con la mano arriba, vamos a celebrar. Que siga la fiesta, todo el mundo a vacilar, que el ritmo no pare, hoy vamos a celebrar. Que siga la fiesta, todo el mundo a vacilar, que el ritmo no pare, hoy vamos a celebrar la vida. La vida, la vida es buena, olvida tus penas y vamos a celebrar. Que siga, que siga la fiesta, con la mano arriba, vamos a celebrar. La vida, la vida es buena, olvida tus penas y vamos a celebrar. Que siga, que siga la fiesta, con la mano arriba, vamos a celebrar. Lo más importante en la vida es vivirla. Por esa misma razón, ahora vamos a celebrar. Dana pu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Mayupaya ing Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Aleluya. Aliwang pulung aldo, Espiritu dintang ya, karing kayang alagad, aleluya. Aliwang pulung aldo, Espiritu dintang ya, karing kayang alagad, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu dintang ya, aleluya. Espiritu, dintang ya. Aleluya, ale, alelu, ale,